إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa linterval vakans skoler, li aproprie ke nou koz omwin enn Jum'a lor lazenes mizilmann, ke se swa fi ou garson. Lazenes mizilmann, li kapav ou prop zanfan, ou garson oubien ou tifi. Li kapav ou ser oubien ou frer. Li kapav ou neve oubien ou nies. Kouma li kapav ou vwazin ou vwazinn. Kouma kapav zanfan ou bann pros, oubien zanfan ou bann frer mousalli dan masjid. Lazenes, se enn amanat. Lazenes, se enn amanat. Ki vedir enn amanat? Ki vedir nou pou rann kont pou sela le zour di Qiyama. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Allah li ordonn nou pou nou desarz nou amanat ver selwi ki nou dwa sa amanat. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Allah dir nou finn propoz amanat isi, tou bann lobligasion, bann regleman ki ena dan Koran, nou finn propoz sa a lesiel, later e montagn. فأبين أن يحملنها. Me tout se kreasion finn refiz de par zot inkapasite. وحملها الإنسان. Me insan finn pran laresponsabilite. Lazenes, nou zenes, nou bann zenn, se nou amanat. Amanat ki atase dan likou bann paran an premie. Me pa selman bann paran ki konserne par lazenes. Bann paran an premie lie, me osi li atase avek bann responsab bann masjid e bann sosiete islamik. Amanat la atase dan likou osi bann ansegnan dan kolez, sirtou kolez islamik, oubien ou antan ki enn ansegnan mizilman dan ninport kel kolez. Amanat la, li atase dan ou likou. Amanat la atase dan tou likou bann mizilman, parski nou frer an islam, nou enn sel lekor, nou tou konserne par lazenes. Nou pena sa mantalite la, nou mizilman, sa pa mo zanfan sa. Oubien pa konsern mwa sa, sa, so fami, li ena so fami. Oubien li ena so frer, li ena so paran. Nou tou pou et kestione, parski tou inplikasion, tou konsekans ki ariv dan lazenes so lavi, li konsern nou direkteman e indirekteman, e nou pou et kestione pou sela le zour di Qiyama. Petet boukou bann dimoun, petet boukou bann dimoun, zot pa realize, bann paran sirtou, ke sa zenn ki ou trouv li azordi, zenn fi oubien garson, li kapav ena 10 an, oubien mwins, oubien li enn adolesan, adolesant. Petet nou pa pe realize ke sa adolesan, adolesant, se bann fitir epou e epouz. Bann fitir epou e epouz dan kelke zane. Sa bann zenn la, demin, se bann fitir direkter de bann antrepriz. Zot pou pran responsabilite zot paran, ki finn trime pandan 30 a 40 an, finn fer enn lanpir halal. Zot ena pou pran laresponsabilite pou fer lakontinite dan sime ki finn trase par sa paran. Sa zenn la, se samem nou lespwar o nivo politik, ki demin, kan sa bann vie routie, bann eleman ki finn reprezant lakominote, pou le meyer, pou le pir, se zot ki demin pou vinn delavan, parski sistem la, li koumsa. Ou pou bizin ena bann reprezantativite o nivo, vedir, de ladministrasion gouvernmantal. Alor, sa zenn ki ou pe trouv li zanfan la, 9 an, 10 an, adolesan, adolesant, demin li pou fond enn fami. Demin li pou vinn enn sef dan antrepriz. Demin li pou vinn enn lider politik. Demin li pou vinn enn lider reliziez. Li pou vinn enn lider antan ki enn imam. Li pou vinn enn alim. Li pou vinn enn referans. Lakestion ki se poz, eski nou bann zenn, eski lavenir li bright, kouma nou dir, oubien li sonb? Kan nou get larealite de nou zenn, larealite de lazenes mizilmann, eski lavenir, kan ou pe trouv dan 5 an, 10 an, eski selil familial ki pou fonde par sa bann zenn dozordwi, eski sa selil familial la, li pou perdire sa, li pou kontigne sa? Eski tou sa bann zefor ki bann ansien ki finn fer, finn donn a sa zenerasion ki nou ena zordi, ki pe sarye progre ekonomik, eski li pou kontigne? Eski lalit politik ki bann ansien finn lite, finn vinn kot finn vini? Listwar politik ki tre inportan, ki boukou krwar ki le militantism, se sa blan ki dan parlman la, li'nn invant sa. An manti, se enn mizilman ki'nn invant sa. Militantism, o nivo politik, se mizilman ki'nn invante dan Moris. Sa ou pa kone ou. Alor, eski nou pou ena sa bann lider ki pou ena sa kapasite, sa kara, ki pou debout pou lager, pou fer so lavwa leve pou lintere de so kominote? Eski nou pou ena sa bann dirizan islamik, reliziez, ki li pou mont lor minbar, li pa pou per so larzan? An pasan, la, ena enn lot, so lape inn sote la, hein, depi Larabi. Li pa pe kapav, li pa pe ase vant, vedir, Larabi, li pa pe ase gonfle li. Bann sot so lape li isi. Eski sa nouvo zenerasion la, nou pou ena bann dimoun ki pou ena sa guts, sa kouraz, pou koze mem ki demin ena, li pou soufer finansierman, oubien li pou kapav reziste a bann tantativ dintimidasion? Eski nou pou ena sa sitiasion la? Alor, sa se le gro kestion, vedir la grann kestion ki nou bizin poze antan ke paran, antan ke imam, antan ke bann reprezantan ki nou ete dan lasosiete, kot nou pe ale avek sa zenn la, li 2 mwa vakans. Alor, frer an islam e ser an islam, pou reponn sa kestion, ki pou ariv nou bann zenn dan 5 an, 10 an, kan zot pou ranplas nou? 5 an, 10 an, 15 an, gradielman, se zot ki pou pran larelev. Parey kouma ansiennman, finn ena bann ansien konbatan, bann ansien militan, bann ansien Islamic workers ki finn ranplase par azordi, e nou get diferans dan leta aktiel de lasosiete. Kan nou konpar avek sa bann konbatan ansienn la, nou trouv sitiasion la kouma ete azordi. Ou gagn ou bann imam, zot, vedir zot model, ou gagn ou bann komersan, zot model, ou gagn ou bann reprezantan bann sosiete, zot model, e ansiennman, diferans later lesiel. Me sa ki preokipan, Me 5 an, 10 an la, li pa boukou sa. 5 an, 10 an, li pa boukou sa. Sa garson ki ena 15 an, dan 10 an, li pou ena 25 an. Sa zenn fi ki ena 15 an, li pou ena 25 an. Zot pou fini integre dan lemond aktif. Alor, ena kat kiksoz ki sak paran amanat dan so likou. Kan nou pe dir lazenes se enn amanat, se enn parol tro vag sa. Lazenes se enn amanat. Ki amanat? Lazenes se enn responsabilite. Ki te responsabilite kwa? Responsabilite lor paran, responsabilite lor imam, lor dirizan bann sosiete, lor bann politisien mizilman, mizilmann, responsabilite kwa? Kat kiksoz inportan, frer. Kat kiksoz inportan ki nou bizin make sure ki nou bann zenn finn gagn tick and right dan sa kat kiksoz. Nimero 1, se so mental wellness, ki vedir so leta de sante moral. Ki ti sa, hein? Leta de sante moral nou bann zenn. Azordi, frer an Islam, mwa, mo ti soke, apre ki nou fer enn priz de konsians, wi, li koumsa, kot la, ena landrwa, dan sa ti lil Moris, dan sa ti pwin la, ena landrwa kot zanfan, li dan first. So bann kamarad dan first. Enn group garson, enn group tifi. Zot benchmark, zot kriter ki zot baz lor la pou zot relasion. To papa ki loto ena? To ena kanpman? Konbien to papa gagne par mwa? Lerla zot, vedir, regroup zot dan lil Moris, dan sa ti pwin la la. Dan sa ti morso later la, nou ena bann rezonnman koumsa ki pe grandi. Be mwa, si mo zanfan, li, mo enn dimoun ki travay lor sime, mwa, mo gagn 15 000 roupi par mwa. Be mo zanfan, kouma li reazir? Samem ki apel self-esteem. Eski mo zanfan li bien dan so latet? Kouma mo pou konn sa? Ki pe pase lor li dan so kolez? Ki reperkision li pe fer fas dan so kolez ant so bann peers, ant so bann kamarad? Eski li alez dan sa kolez? Eski li alez parmi so bann kamarad? Eski li santi li, vedir, a pie egal, parey kouma zot, oubien li, kouma bann dimoun dir li an angle, bullying, setadir bann la pe pran li kom zis pet. Zot zwe, li zwe ar zot. Al ouver ou lizie, get dan bann kolez ki pe pase. Setadir ke dimoun la, li, sa zenn la, li pa bien dan so latet parski li santi li inferyer. Parski kiltirelman, ena sertin bann milie mousalman ki pe grandi zot zanfan lor la, zot reper pou bann rapor relasionel, vedir amikal, fraternel, li baz lor pouvwar darzan e stati dan lasosiete. Eski ou zanfan inn brize so self-esteem par rapor a kolez ki ou'nn met li? Eski li santi li pena valer parski oustaz inn briz so self-esteem? Oustaz. Konbien ka ena koumsa? Nou pa la pou fer zizman dimoun, nou pe zis koz lor mental wellness bann zenn. Zot leta despri. Eski zot santi zot bien dan zot lapo? Enn de bann ka ki mo met devan zot, pov paran. Pov paran. Paran la, enn direkter enn institision finansier. Mama la, enn gran intelektiel dan bann gran institision. Zanfan la briyan, debriyar, vedir mature, devlope pou so laz. Ki laz li ena? 6 an. Li rant dan enn institision islamik. Parski institision islamik, kan fer profiling de bann profeser, savedir fer roule. Ou kone ki apel latitid, mantalite, fer roule. Pena, ena enn plas vakan la, pa kone, to ena enn ser, vinn la. Sa se, ben, nou standard sa. Me inn pran sa tifi la, inn met li kom profeser, wi, li pas so HSC, inn rant la, li ena problem menaz, so misie, sipa ki ena ki al afer avek sipa ki madam, oubien li gagn bate toulezour. Me kan li vinn dan lekol, nou pa pe koz lexanp, nou pe koz enn realite la, hein? Nou pe koz enn fe. Me kan li rant dan lekol, so mood pa bon, li gagn klak ek so misie, li vini, li bat sa zanfan la enn kalot, ou gagn kalot dan ou ledo, sa port dan ou latet sa, ou tourdi. Alor, sa zanfan la, li fer enn kriz, li transpire anplas. Selman dimoun pa konpran ki apel kriz. Ou pa bizin tonbe redi sa. Piti la fer enn kriz, li transpire anplas, e bann lezot mis pe riye. Enn kalot dan so ledo. Depi sa zour la, konportman sa zanfan la finn sanze. Samem ki apel mental wellness. Eski ou pe vey, paran, se pa zis donn manze, bwar, sa responsabilite zanfan. Eski li pe santi li bien dan so lapo? Eski dimoun pe dominn li? Eski profeser pe diskredit li, pe met li dan enn kwin akoz li pena papa? Mental wellness li inportan. Enn zanfan pou li grandi normal, li bizin santi li bien dan so lapo. Li bizin ena gou ar limem. Li bizin ena happiness. Parey kouma nou, nou zwe boul, galoup par isi, tanto pe retourn lakaz, mem pe gagn kout dibwa, tou nou santi nou dan bien nou. Kifer? Pa ti ena personn pe dominn nou mantalman, pe diskredit nou, pe fer nou paret nou inferyer, kouma nou pena lexistans, nou enn esklav. Vey sa lor ou zanfan. Parski toultan arive, nou koz rezilta dan enn sitiasion. Ladrog, linfidelite, oubien zougader, oubien vagabondaz, britalite, sa se linpak de sa vre problem ki enn amanat pou ou antan ke paran, ou bizin gete eski ou zanfan li bien. Li kapav manze, bon, li pa pe dir ou, li pe ramas tou alinteryer. Sa se enn de bann problem. Koumsa dan listwar, ena boukou bann kiksoz ki ena dan listwar kot kan enn zenn li grandi, li mal dan so lapo, li vinn enn dimoun negatif kan li vinn gran. Ena mem bann gran, gran dirizan. Kouma, oh, sa, zot bizin lir sa. Vedir kouma Dracula, Romin. Kouma li vinn violan koumsa? Ki bann inn fer, ki bann Tirk ki inn fer ar li, kouma li devlop sertin bann negativite? Setadir, sa mem ki lexanp ki ou bizin lir, kouma dan lanfans, kan ou dominn enn zanfan, demin kan li gagn pouvwar, li vinn enn dimoun danzere. Parski so lanfans ti enn lanfans difisil. Sa se premie, mental wellness. Ou bizin get lasante moral de ou zanfan. Li pa enn tabou sa, si ou pa kone, ou enn jahil, ou pena ledikasion. Ou depanse mem larzan dan halal, haram, dan napa tou depans larzan. Get enn profesionel, kapav gete, evalie ou zanfan, kifer so performans pe bese. Li ti telman kontan pou al lekol. Li ti pe koz franse dan lakaz. Sa pou montre ou, vedir so nivo ledikasion, hein, pa koz franse siperyer, non. So nivo ledikasion. Li ti disipline. Dan enn semenn, li degout lekol, ziska zordi li pa al lekol. Ena sa ka la, biensir, ena sa ka la. Ena bann ka kot ena zanfan ki finn al lekol, bann lekol, bann lot nivo, bann lekol ki nou dir li blan, koz franse, edike, ena so kalite dan li, kourtwazi, bonn manier, et cetera. Papa tro kone, vreman, parski so linstin insan mousalman. Bay, frer, pa met li lekol islamik, ekout mwa. Met li enn lot lekol, selman ou swenn swivi. Non, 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 akoz so Koran. Me inn pran so tifi, ki inn pas 3 an dan enn lot lanvironnman, inn amenn li laba. Mis la finn bouli li pandan enn semenn, inn ariv zordi, inn ariv 18 an, 20 an, tifi la pa al lekol ankor. Konpran? Savedir, bizin get bien, mo frer, mo ser an islam, get bien, premie kiksoz ki inportan, se kan ou get ou zanfan, pa gete eski linn grosi, linn megri, to megri, to pa manze. Sa se rezonnman bann paran, nou, Indians. Savedir, li so sikse la, mo zanfan gro gra, savedir enn bon paran sa. Li donn li poule toulezour pou manze. Li donn li, la li pe al lexame la, bonbarde avek dile fortifian, fromaz, tou, finalman, so, pena disan pou fonksionn brain, linn fini toufe ek manze. La, linn dir, "Wi, aster mo zanfan dan bien." Non. Get so lasante moral an premie. Deziem, frer an islam, ki inportan pou nou fer enn refleksion antan ke paran, ke bann dirizan. Parski souvan defwa nou trouv dan bann dan bann lepok parey, fer spesial vakans, amenn li naze, amenn li grinpe. Pou mwa, personelman, ou pe perdi ou letan sa. Gaspiyaz sa. Gaspiyaz. Sa se enn reaksion sa. Tou zafer ki fer once in a blue moon la, gaspiy larzan, gaspiy letan, perdi letan. Me kiksoz ki ou bizin, deziem kiksoz ki inportan, se ke sa zanfan la, li bizin intelizan. Parski Allah finn donn li enn memwar ki sirpas tou nou computer, tou insan sa. Tou insan, so memwar li pli pwisan ki tou computer ki ena lor later. Me ki fer, parfwa enn dimoun, li enn san konpran, zanfan la, li pa konpran nanye, lot la la, li sirdwe. Baze lor kwa sa? Se zefor ki enn paran inn fer, zefor ki enn sosiete inn fer. Ou imazinn ou, bann la finn pran sa excellence la depi nou sa. Parski se Allah, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn montre met konpetision dan kwa? Dan ledikasion. Selwi ki pli for intelektielman, la pli kontan li. Me ou imazinn ou, an Amerik, kan zot finn detekte, linstititris finn detekte sa tifi la, be so nivo tro for. Li pli for ki dan, li ena 5 an, be selman so nivo, li rezonn kouma 10 an, 12 an. Me pa so plas isi sa. Madam la pa so fami sa. Me selman, li konn so mision li. Li pa profeser akoz lapey an premie. Li profeser par lamour pou lansegnman, par lamour pou zanfan. Akoz sa, li vinn ansegnan, ansegnant. Get li kontakte manager, manager kontakte bann institision, vedir konserne. Lerla tir li dan Lamerik, ena lekol de bann sirdwe. Ki vedir, sa bann elit, zot mem ki pou diriz lemond. Me twa, mousalman, to bann zanfan, kouma nou fer pou nou fer nou bann zanfan grandi intelektielman? Azordi, sa ki dan profesora, zot pa pou demanti mwa, pran, nou pa dir bann elit, nou pa dir bann inbesil anba, nou dir sa ki omilie la. Fer zot fer enn konpozision, get zot pasaz enn kout, get zot ekrir enn kout. Get zot ekrir. Manze, MON ZER, Form 5. Form 5! Savedir nou pe sirtou avek laveni de sa bann AI la la, be zanfan pa fer konpozision, AI fer konpozision mwa enn kout. Nanye zot napa kone. Be nou pe oubliye nou listwar. Azordi sa bann politisien ki nou ena, ena finn retrete, bann ansien prezidan, tousala. Kot zot inn pase sa? Dan Plaine Verte pa ti ena fimri. Dan Plaine Verte pa ti ena bordel. Dan Plaine Verte pa ti ena vwayou dan kwin sime koumsa. Ki ti ena? Ti ena bann klib literer. Kot zanfan ti pe aprann teat, ti aprann koz franse. Indirekteman, ti pe devlop zot epanwisman, zot pa ti bloke, abriti. Zot ti konn koze. Kapav met zot devan mikro, zot koze. Met zot devan kamera, zot koze. Li kapav ena 12 an, 13 an. Li pa bloke. Parski ti ena bann zefor ki ti pe fer pou lepanwisman intelektiel de nou bann zenn. Me azordi, eski sa pou ativ, ou pe amenn li kanpe, e kanpe li pe fime par deryer, lot la, li pran lot garson la, li al lot kote, lot la. Sa? Non, nou bizin repans bann loportinite, bann opsion ki nou kapav ed nou bann zenn. Si paran la, limem li pena konesans akademik, oubien limem li pov, me sa se pa enn rezon pou eliminn, oubien pou, vedir pou pini sa zanfan la. Lasosiete bizin pran li, si ena kapasite, grandi li pou fer li vinn enn bann elit de lasosiete, parski samem pou vinn nou dirizan sa bay. Ou pa'nn trouve, kan ou pa pran sa kont, ou gagn minis, li pe dir ou so laptop pou eklate la. Tro boukou internet. Pran sa kom enn sample pou konpran. Si sa pe vinn nou minis tech, vedir internet, bann zafer internet. Li, li reprezant, vedir sa domenn la, li pe dir ou non, tro boukou mega, konbien? Se 1 giga par segonn, be mo laptop pou eklate. Be imazinn ou bann zanfan demin. Eski zot pou grandi jahil dan sa nivo la? Oubien enn pe dir ou koumsa, Minis sa minis. Depi Port-Louis la, pou al, par exanp, Pailles, li fer 20 kilomet. Me ou trouv 10 kilomet. Me minis, kouma 20 kilomet? Non, li dir 10 ale, 10 vini, fer 20 kilomet. Minis sa minis. Minis ki so kalkil matematik koumsa la, ki longer sa bout la, li dir, miltipliye li par de. Longer sa masjid la, pou li 70 met. Kouma 70 met, minis sahab? Parski 35 miltipliye par de. Ou anvi gagn enn kalite sosiete ki ou bann frer mousalman, ou bann lider dan sa kalite nivo la, nou ou swazir. Savedir li enn irzans lor bann imam, lor bann paran, lor bann dirizan bann sosiete, lor bann profesionel, lor bann politisien, met an plas sertin bann kiksoz, bann klib, bann plas ki reglemante, disiplinn, sirveyans, kot zanfan la, si li pa kapav pey so leson, ena bann dimoun ki kapav ed li. Si li pa kapav aste liv HSC, enn liv kout 2000, 3000 roupi, donn li loportinite. Fer enn swivi avek li. Non pa o nivo, vedir individiel, me an group, Vallée des Prêtres, bann zenn Vallée des Prêtres, bann zenn de Plaine Verte. E sa, li pa selman pou mizilman, mem pou non-mizilman. Mie vo nou gagn enn popilasion, mem ena mizilman, pa mizilman, me selman zot intelizan, ki nou gagn bann latet brile ki fer plis ditor. Ou pa trouve? Ou pa reflesi kan nou gagn enn popilasion, sirtou lor internet, li pa konn nanye exsepte rant lor Facebook. Get leta de nou rezonnman, nou koment. Bliye kote islamik, katastrof sa. Mem enn komanter politik, enn minis oubien arestasion, FSC, lot la la, kan ou tann 100 koment ladan koumsa, 75 pe fer joke, rigolo. Li pe met dialog. Sa se donn ou enn avangou de leta lintelizans de sa pep la. Alor donk, frer an islam, kan nou pe koz responsabilite vizavi bann zenn, li obligatwar, li irzan lor tou bann manm de lasosiete, pran nou bann zanfan, lev zot, ankouraz zot, trouv bann mwayin. Li pa selman sa sistem ki met an plas pou fer dimoun gagn degou ek ledikasion. Donn twa homework ziska 2 er dimatin, to pa ankor fini. Enn plan sa. Ekout mwa, mo pe dir ou enn plan sa, hein. Enn plan sa. Parski sa mem ki apel sistem elitism la sa. Donn ou enn vole homework ziska 1 er dimatin, ou pa ankor fini, ou pou gagn bate ar li demin la. Finalman, ou gagn degou ar ledikasion. Se pa sa ledikasion la nou pe dir la, hein. Nou pe dir devlop bann mwayin ki adapte avek larealite de nou bann zenn pou aprann. Ou kone ki kantite konze kan se vakans, bann Eropeen, sirtou bann Franse gagne? Pena homework, pena nanye, me selman zot vinn intelizan, ou vinn lespri bloke. Kouma sa, hein? Sistem la danzere. Me nou, nou kone sistem la, kouma li pe fonksione, kifer pe fonksionn koumsa, kot pe amene, be ou kominote ou asize? Zis ou zwe blame game, gouvernman pa bon, sa pa bon, be ou ki ou fer? Deziem responsabilite, mo frer, se ou bizin get, vedir lasante intelektiel de nou bann zenn. Parski li pe detrir li avek sa TikTok, avek sa portab. Li pe afebli so lintelizans, li scroll. Al gete bann resers ki'nn fer, kan zis ou ale koumsa ki lefe li fer. Al gete ki lefe li fer, al bann resers pe fer dan Lerop. Kouma, ki linpak kan ou asize, ou zis, kouma dir, ale koumsa, ou vinn enn konsomater informasion 99 % initil. Ki kalite linpak katastrofik pe fer lor lespri, brain de bann zenn. Trwaziem, frer an islam, lasante fizik de nou bann zenn. Deza, nou'nn erit enn gro problem, nou Indians. Kouma nou sot 30 an, zenetik sa, nou gagn gro vant. Me selman sa pa ve dir ki nou bizin, ok, zenetik sa. Qadar Allah sa, mo pou al dan lanfer, les mwa al dan lanfer. Me bann zenn bizin, dan zot natir sportif. Nou lepok, san nou ti kone, nou pa ti konpran sa, non, me selman gramatin, tanto, dimoun pa ti ena nanye, bann zenn ti pe zwe foutbol. Dan Ramadan, li zwe foutbol gramatin ziska Magrib. Li pa mor selman, hein. Apre Tarawih, li pou zwe foutbol ankor la. Me azordi, bann zenn, li marse, li ena kolesterol. Ou kone komie zenn ena diabet? Komie maladi problematik ki konsern bann zenn? Ipertansion, diabet, lezot problem ankor. Nou pa pe koz bann maladi transmisib, nou pe koz bann maladi ki, parski zot inaktivite fizik, kan ou get li, li gagn tre maladif. Li pa vif. Kan ou get lezot kominote, kan ou get zot bann zenn marse, kan ou get zot fizionomi fizik, kan ou get ou zenn mousalman, zot kalite, zot konportman, zot marse, be, ki bizin fer bay? Mwa, mo pa, alhamdulillah, lanplas zero, me pa enn fwa par semenn ki bizin ena ar marsio. Bizin ena enn variete de bann aktivite sportif. Toulezour ar marsio, toulezour badminton, football, personelman, pena tro kiksoz a gagne ladan. Badminton, ar marsio, bann kiksoz ki, vedir, ki fer, ki devlop ou karakteristik fizik, bizin remet sa dan lasosiete kouma lontan. Ou imazine, mo ankor zanfan, boukou pou relat sa dan Plaine Verte. Ki pe fer dan Plaine Verte dan bann vakans? Plaine Verte net partisipe depi so zanfan, so adolesan, so dimoun marye, so vie dimoun. Lekours siklis dan Plaine Verte. Koumans Lari Pagoda, monte ziska Lindor, ziska Diego Garcia, retourne ale. Ala tou bann dimoun ki prezan, zot pou rapel sa kiksoz la. Ki bisiklet? Bisiklet gro larou, lot la, la, sepa ki ena trwa larou, epi ale la. Fini sa la, pou al zwe lor high jump, long jump dan Plaine Verte la. Kote ena zordi, kote ena pisinn. Long jump, pou zwe volleyball, pou zwe football, pou fer ar marsio. Apre, tanto danse. Sete realite dan Plaine Verte. Zenn la, inkonsiaman, li ti fit fizikman. Lontan nou anvi kap lekol, get nou mindset. Pa'nn fer devwar, kap lekol ar kat kamarad, mizilman, non-mizilman, tou. Ki nou fer? Kot nou ale? Nou al droge? Ena pou kap lekol la. Kot nou ale, nou al kas poz kordon, nou al get lepasan? Non. E nou al mont pous. Nou al mont pous. Kone konbien fwa mo al mont pous? Savedir kone konbien fwa mo'nn kap lekol. Me kelkepar, savedir li ti dan nou ADN, nou ti kontan lanatir. Perdi dan lanatir, dan bwa, tou ale, mwa avek de zanfan, katriem, sinkiem, perdi lao. Zanfan, tou nou pran nou dipin, nou ale. Savedir, nou ti ena sa koneksion avek lanatir, avek lasante. Savedir, bann paran, bann imam, bann sosiete, bann dimoun ki konserne, investi ladan. Investi dan devlop fizik, vedir lasante fizik de nou bann zenn. E katriem, se nou din. Nou din, frer an islam. Kan nou pe koz nou din, se ke nou vinn enn dimoun dan le zis milie. Parski din ena trwa, vedir de lextrem avek enn zis milie. Ena enn lextrem ki li fer ou vinn enn dimoun danzere pou ou mem, pou lafami, pou islam, pou lasosiete. Ou enn danze piblik. Nou pa le sa din la parski se pa islam, se pa sa din la ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Nou pa le sa lot din, enn din ki'nn detin, kouma dir enn linz inn detin, pa konn so kouler. Non, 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 nou pa le sa kalite din la. Nou le enn vre din, kot nou fer sink fwa swalat, kot nou ena enn bon akhlak, kot nou konn viv ek nou vwazin, vwazinn, kot nou konn respe nou paran, kot nou konn respe enn dimoun dan lasosiete, kot nou konn pran pasians, kot nou konn pardone, kot nou konn koopere, kot nou soufer pou nou frer e ser mousalman, kot nou gagn limanite pou mizilman e non-mizilman. Samem mesaz di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ti ena insaniyat, li ti ena fraternite, mem vizavi enn zanimo, li ti ankoler kan tret enn zanimo, vedir inzisteman, mem pou bann non-mizilman, Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou kouma azir. Sa kat kiksoz la, samem amanat la sa. Li pa zis enn fraz sa. Enn amanat non. Amanat vedir sa kat kiksoz la ou bizin achieve, ou pou al reponn pou sa le zour di Qiyama. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn lakonpreansion. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. E nou terminn lor, touzour, par rapor a bann zenn mem, frer an islam, ekout bien, bann paran. E ou kone, dan nou kiltir sa, mo bizin atas mwa avek enn bor. Ke se swa politik, ke se swa reliziez, ke se swa tou zafer, mo kontan dan enn group. Form parti dan nou mantalite mem sa. Dan nou mantalite, nou'nn grandi koumsa, dan nou linstin li koumsa, tribal. Me zordi pena tribal, me mo atas mwa avek enn group. Parski nou grandi, Allah inn kre nou koumsa antan ki tribi. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا, finn fer nou an form de tribi, de bann group. Alor, azordi, nou atas nou avek group X, group Y, me fer atansion, bann paran. Boukou, a note ki boukou bann zenn pe al galoup avek tel group, tel group. Me selman, nou pa pe rant dan, vedir, tro detay, me selman nou pe denons enn kiksoz an zeneral. Ferm ou lizie, reflesi enn tigit lor sa bann lider, sa bann group la. Zot finansierman eze. Intelektielman, zot bann zanfan ena gro gro sertifika. Parski zot konpran ki zanfan bizin ena sertifika, pa zis hafiz Koran. So zanfan, so garson, so tifi, hafiz Koran, plis HSC, bon rezilta, plis, vedir, pe fer demars pou al aprann medsin. Get zot rezonnman. Me selman zot gard ou, parey kouma tou bann sistem sa. Bizin ena sa anba la ki ou vinn, vedir, foot soldier oubien dan fason pli reel, ou vinn esklav. Ou bann zanfan pe okip zot letan. Galoup par isi, galoup kozri par isi, pipe lor internet pou li, pipe lor Facebook pou si, fer boukou kan Saoudien vini, ranpli masjid. Savedir twa, to zanfan, ni li aprann, ni li fer so homework, ni li pran so lekol kont, ni li fer nanye, li vinn piper. Alafin, paran, ekout mwa bien, alafin, sa bann la, zot fini konpran sa konsep elitism an Islam. Zot toultan pou lao e zot eritie, zot zanfan, twa, to zanfan, res koumsa mem twa. Res anba twa. Vinn bann lesbot. Sakouy ou zanfan, tir li, desoul li, li bizin aprann. Napa perdi letan dan group devan masjid, diskit pou nanye. Napa perdi dezer, fer ribat, koz manti oubien met fos akizasion oubien koz vre. Perdi letan lor Facebook. Pran to letan presie ki letan enn zenn, li pa parey kouma kan to pou ariv enn laz avanse. Ena sertenn kiksoz, intelektielman, li nepli fasil pou enn dimoun ki'nn pas 50 an. To ankor zenn, pran to letan, fer sikse avek to lavi, avek to lintelizans, avek to leta fizik, vinn ris, vinn intelektiel, fer prepar pou to lavenir, napa zis swiv, to pou perdan alafin. À bon entendeur, selwi ki pe konpran, konpran, me pa fer sa erer la, parski ou pou regrete par laswit. Lerla pa dir, "Hein, li, so piti bizin, ha," me twa ki to'nn fer dan sa ler la? To'nn les to piti swiv anba? Kan ou trouv sertifika, tou dimoun, zot zanfan pe met sertifika lor Facebook, parski se enn satisfaksion. وأما بنعمة ربك فحدث. Allah pe dir, be montre faver ki Allah inn fer, mo zanfan inn achieve sa, mo zanfan inn gagn tel sertifika, tel sertifika, PhD, dokter, medsin, psikolog, twa to zanfan. San ki nou pe denigre travay, to zanfan zis pou asize, pou get lepasan, pou fer survey, konbien dimoun pe pase, lerla li gagn 500 roupi par zour. To satisfe avek sa, twa? Me kontign fer to zanfan frekant sa bann sekt. Apre 5 an, nou zwenn, apre 10 an, nou zwenn. Ala mo pou dir, ki manier to piti inn vinn medsin? La, inshallah, nou rezwenn. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.